pek çok insannarın yaşamaları zeherli, otrava, bizä komuşularlan ucunu bulamêêrlar. Yarısı insannar komuşularlan konflikt içindä yaşêêrlar. Tek kendi komuşusu yanında yaşêêr. Sora, bundan sora bakêrız, Moldova, Gagauziya. Komuşularımızlan var mı uygunnuk, raatlık? Ukraina, Rumıniya. Buradan da. Sora bakêrsın, aylendä, dostlarınnan, aylennän, ana-boban, kardaşınnan var mı uygunnuk, raatlık? Da açan bakêrsın, halkın taa çoyu yok raatlıı içindä. Herzaman konflikt içindä yaşêêr. Zerä onu sevmä, bunu sev, onnar bizi küstürdü, onnar bölä. Bak, da insan hep, aha, bak, burası novosti, burası propaganda, da bakêrsın, kavan çatlêêr, her erdä duşman görersin. Da nasıl tvorçestvo, nasıl yaratmak, açan sän hiç var nicä bir şey yapmêêrsın, erindä durêrsın, senin içindä dä bu hepsi. Da fenalık bozêr, daadêr hepsini. Neçin biz geeri bakêrız, te söleeriz, kultura neredän, gagauz kulturası, te biz hepsimiz isteeriz sölemää, ani bizim kulturamız gözäl, te bizdä var te bölä adetlär, te bölä bizdä var oyunnar, te bölä bizdä var ustalar, muzeylär, palacıklar, evlär, palacıklar. Biz hepsimiz isteeriz ölä göstermää. Çok insan isteer ölä olmaa.